Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, лераме бусулба вежарий, йижарий, тахана Зулкъаъда дуьххьарлера де ду. И Зулкъаъда ашхӀурул хьурумеха цхьа бутт бу иза, уьш хӀун беттанаш ду хьуна аьлча. Церах ашхӀурул хьурум хӀунда аьлла хьуна аьлчи, дера аьлла сийлахь волчу Аллаха цу беттанашкахь тӀом бар хьарам дина дела. АшхӀурул хьурум, шайна чохь тӀом бар хьарам дина беттанаш ду уьш. Оцу беттанашкахьа латош долу къа тӀех доккхалуш ду, оцу беттанашкахь еш йолу дика Ӏамал а Дала йолехьа сов йоккхуш ю иза Ӏамал. Сийлахь волчу Аллаха Къуръан чохь аьлла-кх: «Фала тазлиму фихӀинна анфусакум». Аша ма дойла цу беттанашкахьа шайн догӀмашна зулам аьлла сийлахь волчу Аллаха. Къатадата аьлла: ашхӀурул хьурум беттанашкахь зулам дарра тӀех доккха ду иза къинехьа, кхечу беттанашкахь дечул а. Амма муьлххачу хьолехь и зулам дар доккха къа ма дара, делахь, муьлххачу хьолехь и зулам дар доккха къа делахь а, оцу беттанашкахь зулам дар къаьстина доккха ду. Оцу беттанашкахь зулам дар къаьстина доккха хӀума ду иза. ХӀунда сийлахь волчу Аллаха шена лууш долу хӀума даздо, шена лууш долу хӀума дай ма до. Сийлахь волчу Аллаха базбина-кх и ашхӀурул хьурум беттанаш, оцу беттанашкахь йина йолуш йолу Ӏамал сийлахь волчу Аллаха диканехь сов яьккхина, оцу беттанашкахь латош долу къинош сийлахь волчу Аллаха къинехьа сов даьхна уьш. Иштта оцу беттанашийн дозаллех ду-кх оцу беттанашкахь дика Ӏамал ярра, и дика Ӏамал бусулба стага шегара сов яккхарра, и дика Ӏамал бусулба стага шен дегӀера сов яьккхича цу беттанашкахь сийлахь волчу Аллаха йолехь сов йоккху цунна и дика Ӏамал. ХӀора ханна шен схьакъаьсташ хӀума ду, езачу ханна шен дозалла ду-кх кхечу хенаш тӀехь. Цундела хьалха дӀабахана болуш болу салафус-салихьаша цу ашхӀурул хьурум беттанашкахьа марханаш кхабар сов дохуш хилла цара. Амма вай хӀун олу, цу беттанашкахь дика Ӏамал сов яккхарехь шен дог-ойла айбаелла йоцуш волу стага шен дегӀ Дала хьарам динчу хӀуманах мукъана духадохийла цо. ХӀунда дика Ӏамал цо сов яьккхича цу беттахь, Дала дика сов доккхур дара цунна, делахь дика Ӏамалехь сов ца вели иза. И дика Ӏамалехь сов ца валарха, къиношкахь сов ма валийла иза, хӀунда цо къинош шен дегӀера оцу беттанашкахь сов дахахьа, сийлахь волчу Аллаха оцу хӀора къинаха долуш долу къа, цунах хир долу Ӏазап сов доккхур ду цунна. Сийлахь волчу Аллаха массо а вочу хӀуманах лардойла вай, сийлахь волчу Аллаха массо а дикачу хӀуманна тӀехьа аьтто бойла вай, сийлахь волчу Аллаха дика хӀума хьалаьцна и дика хӀума дӀадахьа, могушалла, деналла, хьуьнар лойла вайна. Сийлахь волчу Аллаха ша бохучу хӀуманна тӀехь нисделла, езачу хенашкахь дика Ӏамал сов йоккхуш къиношха духакхетачарах дойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم.